IPFT Khowai East Division ni luajimung bai salsani conference panda khlaijakha Khowai Hangkor Champahour State Hukumu Hall nogo. Aro phai manjak phaikha Cabinet Minister borom gwnang Shukla Charan Noatia, IPFT General Secretary ex MLA Prashanto Debbarma, IPFT Central AGS Amit Debbarma, MCC Porimol Debbarma, Central AGS Bhabesh Debbarma, Tulashikok Block Chairman Pradip Debbarma, IWFT Central Vice President Bukhuk Soti Koina Debbarma, IPFT Khowai East Division ni President Sanjit Debbarma tei phai manjakha joto IPFT Youth, IPFT, IWFT ni joto adongrok. 2023 election ni swkango chwng tini ni hai khlaiwi tei kisa program rok khlai mankha hwnkhe, jora rwui mankha hwnkhe chini leader rok bo haino jora rwui manliya. Even election ni mas kaisa swkang phano division ni leader rok bai malainani, kok salainani, election ni processing ba election ni preparation, aborok no phano chini party ni bo chwng khlai lai malai liya. Durbhagyo, jokhon election declare wngwi thangkha, juddo jokhon ghoshna wngwi thangkha, juddo no bwskango da agongnai na uklogo da onslonai, confuse wnglaijak. Prai 33 ta division committee IPFT. 33 ta division committee ni 33 jon chini division ni president bai achuk laiwi chwng final road map je o election o chwng tamo khlainai, omo hai porjonto chwng strategy swnamlai malailiya. Unluckily, chini election declare wngtwi wngtwi ono chini IPFT ni founder borom gwnang President Sir NC Debbarma, bo bo haino langma chokha December ni last hai khe ba, sorry, January 1 tarik puila bisi kwtal ni jora o. Yango Sir NC ni samungno twi se jotono busy wnglai tonglaikha. Tei aswk samung tanglainani jora malailiya hai. Baida bai election declare wngwi thangkha. Election declare wngwi thangkha hwnkhe no tabuk chini kaisa regional political party, chini own regional political party ni own decision nanani rights tongo. Kaisa nini Government of India bai Election Commission bai recognize khlaijak kaisa regional political party. Chini own decision nanani chini rights tongo. Chwng chini party no bo policy o tlangnai. Unluckily chini leader rok bo haino prai 2019-20 ni simi hwnkha khe chini leader rok bo haino party yakarnani chengbaikha. Even last election ni jora porjonto khana election wngnai, tinini swkang phano ba salsa swkang phano chini party ni supporter ba chini party ni division committee ba chini party ni leaders aphuru phano mentality set up khlaimaya, nijini vote no sabono rinai, right decision nai maya hai kwbangma uru muru wnglaikha o tabukni last election o. Minister ongkhorwi thangkha, MLA ongkhorwi thangkha, leaders ongkhorwi thangkha, BAC chairman ongkhorwi thangkha, ekdom uncount. Sir NC thwinani swkang phano ang omono believe ma khlaio, Sir NC tabuk swk jorala tei kisale tongkhamo. Politically, dolegoto bhabe, bo tini party ni president, party ni founder, party ni senior leaders, even state ni senior most cabinet minister. Bono je jagao je jorao nini tma hin mentally harassment khlaikha, mentally torture khlaimani hai. Tini cabinet nijini party ni bini yak bai certificate rwui election o contest khlaiwi minister wngnai, MLA wngnai rok se bini party yakarwi tongsio. Bini yak bai certificate rwui MLA wngwi minister wngwi state o already 4.5 bosor sorkar chalogwi nijini jeta tma hin bono, batta confirmation wngmani yagulo se NC Debbarma hamliya. NC Debbarma wngliya. Leader bo ongkhornani chengkha, minister bo ongkhornani chengkha, MLA bo ongkhornani chengkha, aboni karonwi chini sir NC Debbarma bo haino mentally pressure ni karonwi lachima bai, kirima bai, uanama bai bo teisa bini sori durbol wngkha. Chanani jora chawi maliya, thunani jora thuwi maliya, sababik abo wngnaino. Ekjon family ni boni buma bupha jodi wngwi tongkha, boni bwsa se jodi buphani kok khnayawi kuno karone ekta samung jodi mistake khlai bikha hwnkha khe, a bini buma bupha hwnjaknai rok jorao muktwi thengya, chawi ogo habya hai wngo. Omo haino chini borom gwnang sir NC Debbarma bini last movement ni jorao omo hai wngphaikha. Jai hok, anyway, o election o chwng bahaino je tongmani jora phano regional by regional phano chwng jatini bagwi, dophani bagwi yok sithung, ong sithung. Ek kodom ya 10 kodom bwskango agokha, tarporeo chini sacrifice, chini uansukmungno samungo thepayawi chwngno use simi se khlaina naio. Chwngno bekaideo se khiklaina naio hwnkha khe, obono chwng bahai khe accept khlai manai ba? Chwng sakha, election ni swkango jodi do or die ni bagwi jodi khlainai for nation, for jati ni bagwi hwnkha khe, IPFT ni joto borok chwng ready tongo. Chwng 10 kodom bwskango agwi thangkha. Party kotor ya jati se kotor. Pod kotor ya dopha se kotor hwnwi chwng 10 kodom agwi thangkha. Tarporebo chwngno nukya. Tarporebo chwngno kuno response kwrwi. Porborti chwng tamo khlai sinai ba? Chwng sakha, any jodi Government of India chwngno jodi risinai hwnkha khe IPFT front o ready tongo. Nini alliance de hin, merge de hin, jephano. Kintu last moment o kuno aboni response kwrwi. Saimanya tamoni karone thanglaikha Guwahati brum brum, thanglaikha Delhi o brum brum. Chini IPFT ni kebono rihonjakya. IPFT ni kaisa own regional political party, Government of India nini Election Commission bai certificate rijak. Bini cabinet minister tongkho, MLA tongkho, kaisa regional political party ni identity tongkho. Any cost nwng decision nanani o nwng chwngno loge tlang thang kang kai. Thik ase, tlang liya chwng norokni response no chwng nasingwi tongo. Tarporebo kuno response kwrwi. Only Kanchanpur seat kaisano chini existing minister tongmani bono kaisano rinai tei baki hwnkhe rimanya. Hwnkhe chini leader rok abono accept khlai maliya. 3 ghonta bisingo chwng tabuk tamo khlainai? Election buini jani ja political party ni joto candidate declare rwi paibaikha. Chwng tamo khlainai? Tabono chwng chini leader rok bai chwng joto unitedly khlaiwi achugwi salainani o time porjonto kwrwikha. Ang uansukha tamo hwnwi chini Sir NC Debbarma thwinani swkango sao. Je thangnai thangbai thung. Apoti kwrwi. Taphano ang thwi thangmani yagulo phano norok phano ma tongnai. A kok thaisa samani o se tini party o aswk jora bachawi tongo. 2018 o chwng bebak no chwng sujug rwbaikha. bebakno chair yaphari rikha. Jotoni Central Committee IPFT ni thani o jotoni kaisa contribution tongo. Joto leader ni contribution tongo. Kintu aboni bisingo ang mungbo sanani challenge rwi sawi mano je National Highway 11 din jodi road blockade movement khlaiya hwnkhe, front o tongwi jodi aswk risk jorao within 5 minute somoi rwjakmani o chwng jodi positive mind twi chwng jodi decision naiya hwnkhe, 11 din jodi National Highway road blockade khlaiya hwnkhe, tini ani borok kwbangma tabukbo GMP khlai tongbai khamu. Tripura ni communist 25 bosor no kebo norwi maya khano, kuno regional party bo achaiya khano. Kuno regional party bo achaiya khano. Challenge rwi sarago. IPFT 2018 o je movement khlaikha, je borokni thani o sicharikha, je borokno socheton khlaikha, tabuk chwng risa boklaio, risa borom yapharlaio. 18 ni swkango kunu khlaiwi 2018 o andolon khlaiwi twi phaibaimani, montri snammani, MLA snambaimani. Aborok se ta baklaibai thangwi, CPM no teibo se kiphilwi tubunani bagwi se samung tanglai sinai hwnkha hwnkhe Sukla Charan Noatia no 10 tukra ya 20 tukra khlai phano ano kunu dino loge manya hwnwi ang sakha. Angni je thana tongthani. Je party je dol, je party je dol o dophani bagwi ekdom ses khlaikha, aboni bagwi se chwng tini regional political party ma khlaio. Hai khe 2009 o NC Debbarma kunu dino regional political party tikhlaiwi Tipraland ni andolon sanani nangya, Tipraland ni demand no tisanani nangya. Jodi communist 25 bosor, 35 bosor tongmani jorao ani borokno jodi nirapotta rwi tongo hwnkha khe, chwng tini aswk kosto bo khlaina nangya. Borokni karone se tini regional political party achaiwi alada rajyoni dabi kawi chwng tini oro jagao phai sokbai. Tei se chwng borokno bahai khe kiphilwi tubunai Tripura o. Kuno dino sombhob ya. Jeswk phano wng si tong hwnwi. NC sir ni bini contribution bai, NC sir ni bini bumung bai, o party bo songchamani, bo thwi thangmani yagulo borok sanai tamo hwnwi. Iko yaphang lore kha ba kwrwi kha ta. NC Debbarma ni lama chokha ba 23 ni election o bo hai party koirok kha ta. Ani belief tongo, ang poito tongo. Chini NC sir, bo tabuk chwngbai kwrwi phano, bo saka tongwi, chini o dophani bagwi, bini contribution, bini laibuma, chwng teiwi se Tripura o chwng kiphilwi tubui manai, aboni biswas tongo. Jeswk kwrwng si tongno nijeni risk nawi. Are thike thwinai bai se thwinai belai. 10 bar le thwiya. Jatini bagwi, dophani bagwi jodi kwbwi samung tangmung kang kai, ekjon bai no lakho borok toiri swnamwi mano. Hai de ba? Ekjon bai no lakho borok swnamwi mano. Ani thani je kwbwi tongo kai. Chwng tini obono uansugwino 2023 o obo Sukla Charan Noatia kwtal khlai sajagwi BJP bai kwtal khlai alliance wngmani ya. Sir Mebar Kumar Jamatia songni, Sir Ananta Debbarma songni, Youth IPFT ni leader rokni, IWFT ni leader rokni je tabuk oro kwrwi borokni decision bai se IPFT BJP alliance wngo 2018 o. Sukla Charan Noatia saichungni decision bai kunu dino alliance wngya. Biyang thangnai, bor jaga thangnai. Tripura ni laibuma no kebo sokmawi maya. Aboni jobab ekdin ya ekdin manai. Tabuk nukha bole, o 23 ni election o tamo wngkha. Tabuk chwng protekta division o tamoni kok banglaiba, kebo sabo reshuffle ma khlainai, kebo sabo reshuffle khlaina nangya. Nwng jodi sotik leader wngwi tongo hwnkhe, IPFT ni sotik jodi sakno jodi porichoy rwui tongo hwnkhe, 23 ni election ya, o 23 ni election o nwng protekta borokno nwng loge twiwi nwng ma tong khor kamung bole. Tamni nogo asugwi tongba? Tamni ukulok onsloi tongba? Tamni mwkhang huijagwi tongba? Aboni bagwi se tabuk protekta division o kok kalaio. Protekta division o kok kalaiwi tabuk kebo sabo kwtal swlaina nangnai, kebo sabo kwtal nangya, abono cholebo. Jodi kuno karone, kuno karone jodi IPFT BJP sorkar phailiya hwnkhe nwng ayang thangwi bo sunglass thubui hero wngwi tongwi thang ble? Ha? Jatini samung tangnai hwnkha khe suai suai. Ang obo kokno ma sao ta, omo Korbugo thangpro, Ompio thangpro, obono ma sao ta. Chwng jodi chini songothon jodi amoswk strong khai tongkha hwnkha khe, chwng buini thani thangwi yakung romnani nangya khamo. Chwng jodi kwbwi tongo hwnkha khe, tabuk IPFT saichung ya. IPFT ni National Federation for New State ni kaisa platform tongo. IPFT kuno dino Tripura o saichung achugwi tongya. Tabuk Assam ni Pramod Boro song National Federation for New State bai bo kwrwngjak, BJP bai bo alliance wngjak. Aram se borokni joto project tongmani, borokni joto agreement tongmani, joto 18 o IPFT sorkar phaima se 2-2.5 bosor se tikilai liya. 19 o se ma salai sinai, 21 o se ma salai sinai, ADC o thanglaikha, kubuni bodolo brung brung thanglaikha. Tamo wngkha? Twiyo biya, hakungo biya. Para o it thaisa bo tubui maya. Belai kwpal hamya chini. Aboni bagwi se chwng tini omo hai bugilai ma tongo. Chwng tamo khlainai ba? Chwng ki 5 bosor 2009 ni simi 2023 jorao ba 22 jorao chwng ki alada rajyo sanai dabi khlai phailaimani. Obono haino muthubwi chwng tei kaisa dabi o burung sakhe thanglai sinai hai de. O chwng koyekjon leader thangyani bagwi chwng kwchar wngkha. Thangbai kha bwle kwrwi kha. Je thangnairokni obostha tabuk tamo? Tamo mankha? Chwng oro borok jodi tongkha hwnkha khe, borok se chwngno twi dulnai wng tongkha mo. Chwng borokno se chair yaphari rwbaimani, norok chwngno twi duldi. A chair o achuk rwjakma bai se ang uansukno khulum sakla bakhlainani se wngkha, tabuk saboni khoti wngkha. Kuno karone do chwng thana thangkha ayango. Regional bai regional than thangkha. Thangphano chwng tabukni o result ni position hai. Tabukni o result hai wngwi tongkha hwnkha hwnkhe. Tabuk National Party saichung sorkar phaikha hwnkha hwnkhe. Abo tamo wngkha mo? Aboni dai sabo nakha mo? Kaisa party 12 bosor, 13 bosor, 14 bosor songchawi twi phaimani, obono muthubwi tei kaisa kwtalo thangwi tamo wnglai kha mo? Nijini sinimung kwmana, nijini sinimung da kwmanani kwmanai, dabi suda kwmai thangkha, kwmai thangkha mo? Tabuk ekmatro o kaisa IPFT tongrwkmani bagwi se. Tabuk ekmatro o IPFT tongma bagwi se dabi kwcharwk se. Haya kha. Belai bipod khukamo. Tabuk oro hamchaya khnakha tamone. O thangnaio kothor kwlaiwi nokbar phaiwi duniya leta peta khe kwlangwi thangkha. Tabuk sabo phaikha? Sabo phaikha tabuk? Public ni mokol ni muktwi hunani bagwi sabo bacha phaikha tabuk? O swkango nukha tamo Mandaio twini bagwi lama kasulaio. ADC ni headquarter gana Khumulwng omo Mandaio twini bagwi lama kasulaio bwrwi rok. 15-20 jon bwrwi rok twini bagwi. Belai uanama singcha, lasma singcha. Election tabuk declare di, teibo phailainai brung brung. Haidi apoti kwrwi. IPFT saichung tongwi phano 20 bosor ya, 30 bosor ya, 50 bosor phano nangthung, kuno dino IPFT no soknai. He thanai thangthung, apoti kwrwi. Tobo IPFT ni symbol no narwgwi tongnai no tongnai, ekjon wngwi phano IPFT ni symbol no narwknai. Keboni himot kwrwi IPFT no duniani hoito sokmanani bagwi. Bwskango nuknai jora tongkho, teibo nuknai. Bebak patta chini thani o joto record tongo. Election o bahai wnglaikha, boroni tubukha, sabo bai malaikha, biyang thangkha, bebak aboni itihas swnamjaknai. Jatini bagwi hwnkhe jatini bagwi soi soi tongdi, obo sible. Mwkhang ri kosom kholobwi khorang simi jati jati hinwi sai tongkha, mwkhang khe no nukjakya. Tini chwng je IPFT ni ba BJP bai IPFT ni je obodan, Tripura rajyo o kunu political party, kunu baper put phano omo hai samung khlaimaya kho je 184 jona rajani itihas no respect rwnai kunu political party kwrwi kho Tripura hao. Tini swk porjonto ang challenge rwsio. Agartala ni airport ni bumung Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni airport swnamkha, bumung thepakha 19 tarik August o. Suti ghosna khlaikha rajya sarkar ni. 20,000, 30,000 Riyang rokno jodi Tripura ni CPIM ni mukhyamantri jodi kiphilwi phaikha hwnkhe 2018 o a Kanchan Chini party IPFT, sara Tripura rajyoni chini cabinet minister, party IPFT, Central AGS, tei youth IPFT ni bo sara rajyoni chairman bolong gwnang chini sir Shukla Charan Noatia, tinini pandao phai manjajak chini party IPFT Central Committee ni General Secretary borom gwnang chini Prasanta Debbarma sir, phai manjakha party IPFT Central Committee ni AGS borom gwnang Amit Debbarma, teibo phai manjakha chini party IPFT Central Committee ni AGS borom gwnang Babai Jana Mohodoy, phai manjajak chini party IPFT Central Committee ni AGS totha chini Tulashikhar D block ni BC chairman borom gwnang Jyoti Dora Mohodoy, phai manjajak chini Central Committee ni CSC member borom gwnang Rathindra Dora Mohodoy, tini o pandao phai manjajak chini IWFT Bwrwi Songgothonni Central Vice President borom gwnang Madam Sati Kanya Debbarma Mohodoy, teibo phai manjakha chini Youth IPFT Central Committee ni AGS totha chini Khowai East Division Committee Youth IPFT ni Secretary borom gwnang chini takhuk kusu Gandhi Debbarma, tei tini no pandao manjak chini CSC member, Khowai East Division Committee ni bisingo khopjak Member of Central Committee MCC, IWFT, Youth IPFT, all chini Division Committee ni Executive Body, Division Committee ni joto sodosyo, tei protekta chini primary ebong regional committee theke phai manjajak chini Tipraland no hamjaknai, chini dophano mwthangna bagwi tini chwng chini sakatwi kwbangma kothor nobar watwi phaimani porebo chwng tini maitwi hai saijak tongwi chwng tini thangnai 2021 je ADC nirbachon pore chwng tini je saijagwi maitwi wngwi tini chini phikung sakao tini hoki bokjagwi obo hai jorano chwng kati phai tini 2023 chwng teisa hapang kwtalni bwskango chwng tini phai man bagwi abo norokno twi chwng tini o sammilon khai man bagwi ang norokno bishes kore ang division committee ni secretary soho all chini division committee ni joto MCC rok chini kha gwnang chini maya gwnang joto takhuk songno ang o dibojon khakchangma hambai tini o sammilon bisingtwi ang mono sanai chwng tini chini division committee thangnai 7 tarik 6 mas 2022 o a division committee ADC election o chwng Tipra Mothani yago ADC Jela Porishod khomota thangmani poreo chini kwbangma nobar watwi, chini party o kwbangma bibajon, chini party o kwbangma somosya, tini party ni GS porjonto chini party no yakarwi tini kubuni dolo tini thangkha chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia songhai borok. tini chini party IPFT no tini uphil twlangma jorao. Obo hai khe chini Khowai Salka division, o division o chwng tini cabinet minister no yago twi chwng 2018 theke tini oro chwng songothonni samung tanglai phaimani. Chini Tripura ni chwng kok pilai phaimani, chini songothonni samung tanglai phaimani. O jorao chwng tini buma bupha thwi thangwi chwng tini bwsabwtwi tini bose mari satwi tini oroi poroi wng kwlai tongmani. Obono tini obo hai kwbai kichingno chwng thumwi chini ang hai swkang samung tang thani chini division secretary, division president, borom gwnang Sudhangshu Debbarma ebong borom gwnang Porimol Debbarma netritwe tini chwng o jaga division o chwng chalok laikha, aboni pore election pore chwng tawaisa division committee no chwng reform khaina kha, durbhagyojonok chini songothono mwthangna khetre chwng tini chini bono thumna khetre chwng tini obo hai khe chwng tini kwlai kiti kwlai kiti khe chwng bachalai tini phailaikha. Thangnai 7 tarik 6 mas 2022 o chwng tini o jaga chini division committee Basaibari Hachwkni Khorang committee hall o chwng puila chini division committee chwng khawi borom gwnang Susanto Debbarmano division committee ni secretary ebong ang nije Sanjit Debbarma division president ni daitto mani tini 2023. Tini bwswk mas wngkha chwng ek bosor se chwng pungwi maya kho chini division chwng khamani. Tini chwng kwbangma watwi nokbar bisingtwi chwng tini samung tanglaima tongo. Ang kha kainai tini chini division committee reform wngthun ba chini division committee reshuffle wngthun. Chini division o chwng kwbangma division ni bisingtwi chwng jara absent tongnai rokno chwng mobile babe chwng jogajog khaio. Tarpore jara meeting phaiya bono chwng kisu din age division committee ni executive body achugwi chwng borokno chwng koimung belai chwng yakar kha. Bono chwng tam gana chini meeting o absent wng, jara absent tongnai dakti din norok 25 tarik bising chwng norok tamni karone nogo jekono paribarik problem, kebo osusto, keboni jan jan somosya no chwng janok di hinwi chwng division sommilon ebong chini division ni reform eba chini reshuffle ni age chwng obo hai khe division committee achugwi chwng obo hai step rok naharkha. Tini ang obono koinai chini jara division committee o chwng 17 bar meeting chwng achukjakha. Ei 17 bar meeting achuk thani kwbangma chini division committee ni sodosyo rok absent tongo, unactive tongo. Ei unactive rokno chwng tamo khailai man? Bahai khe chini division o je jagani gap tongo, o gap no bahai khe chwng fill up khe tlang thanai. Abo tabuk chwng chini Khowai Salka division bisingo chini party IPFT ni division committee, chini party IPFT ni somosto brotherhood organization, ei somosto chini je committee no chwng teisa eker bai ek chwng teisa chwng teisa step by step thangwi chwng chini party no o elaka o chini IPFT ni jana chwng kuchugo koboni tongnani bagwi chini bwskango chwng chini teibo kwbangma choba tongo, bwskang chini ADC by election tongo, bwskang chini village committee election tongo, bwskang 23 August chini ADC Tripura movement Delhi Jatra Abhijan tongo. Ei chini kwbangma bwskangni je kormosuchi no chwng palon khai thangthani joto tini holo tini o sommilan bisingtwi o salsani conference bisingtwi chwng kok kwchang kok lam salai jate chini o meeting no success khe chini party no chwng teibo bwskango swkangwi tlang mano o asa tei bisas nang ani kok samani jotono oro mwtharikha. Jotono hambai. IPFT long live ebong chini bai salsa.